Title without power. Eh? Nongo itye ki rwom mere madit mada ba ma nongo i Uganda eno gi wai ngadi tye ngadi kulu ngadi kulu tye ngo kulu rwomme tye lalenge mada en aye dong tye sharing committee kono me ngo title without power ineno tyen lokke ni ngo title without power ene ni in itye ki itye ki guvu itye ki guvu me ngino lutu keken. Itye ki guvu me roto kor lutu keken. Itye ki guvu me doto lutu keken, en jowu moni-ni, ento ipeke ki guvu me doto lubal ma tung bot jii. Ipeke ki guvu. Title without power i Uganda kany tye matek tek mo. Ka inongo latin acholi mo ma ger i kom acholi lawote, nongo ger adadadadada. Ka inongo ma dong tye ki dwan, nongo dwanne kato matek i kom kakane kekene. Ento ipeke ki immunity moni, immunity moni ma weko in nongo myero igerre ka weng. Ladit dong myero pe ogerre tungcel keken, ladit dong myero pe orot kor bal tungcel keken, ladit myero orot bal ma tung kany wa tung kuca weng. Ento gubuwu-ni, kerowu-ni, tye mere me roto wanne ken, title without power. Ineno? Man en lok moni ma tye tidi eni, lok me alip 100 eni. Ululululululu. Inongo jo mukene forum pe ocwak lukwo, lakwo ka kinongo corruption gin arac mada, lakwo ka kinongo myero kimak koko, lakwo eno do. Wun Al-Queda, kwedo kor ji ongeyu ba, wukwedo lutinowu keken, lewic omak wan wa ki wun weng. Wukwedo lutinowu keken, Acholi ka dong onongo bal i kom Acholi lawote, wululululu, tin gungu kwicikwici wa ki conge weng i kori. He, wukwalo cente, wugamo ngo, wugamo, ci ka ipenyo bene centene, en cente ma ni kikwalo-ni. Ci iwiny ni, Aa, jo-ni gumiyo namba cimgi aye kicwalo iye alip 100. Itamo ni ce gwok bilion acel i nucu, gwok milion miya adi? Iwiny ni 100,000. Cente ma ji okwalo mono. Koni kiwaco acwako lubal. An pe acwako lubal. An aneno mere ni kit kwone bene kong ingiyo ya. Tye kwo mukene kwo kec. In ineno ni, Ah, man kec. Tye jo mukene ma bene pe kicwalogi i kot ca. Ineno anena wek, Ah, man kec aye oyelo. Ineno? Dano, cene ma kitweyo iye dano bene cene kong nen. Ki dong me aryo, en aye opica minista kwica. Cene ma odong iye rom en ki alip 100 moni ma gwoko okiyo oo i cim pa lacan lawota moni-ni. Ci dong iwiny yo, Aa, wuwek ngat oti ticce. Ngat ocako tic maber mada tye ka kwedo kor lukwo. Lukwone ki lukwo mene? Eh? Kwo ma kikwalo i kare kam kany ma kicwalo wa muranga mutop, kipoko wa ngo, anyogi mupiyo wa ki ngogi, moko ma dong kor tye nining, moko muballe. Kwo ma kikwalo i kare mukato angec ma nongo En wun ji ma wukwano mada, wuryek mada, nongo myero wucit ka lubo kor jo munywaro kaka. Wulubo? Eh? Lim me Uganda kany kikwalo, kimuko ni pum, pum, nicako koni i kare cogam, cito o i Global Fund, ocito ko o koni lim kong ngo, kono lim ngo? Eh? Kony mo myero obin i ot yat, ngo mo myero ocit kwene? Lwagi kwo eni wukwedo? Wutye mere ki immunity ma weko wun wukwedo lutuwu keken. Nino mo ko wukwed ji bene wurii ki kwedone wek anen ka pe ricac omakowu ma peya kwed peya otum. Wutem kwede dong wun alkweda ma dong wubino mere ka kwedo lutino acwali wukwici kwica. An pe atye cwako lubal ento atye ka wacone ni bal-li ba atye ki bit ni cene ka kicwalo i cim ba ma kicwalo i cim pe dong otimme botwa keken, bot ji bene kicwalo. Cene ma odonyo ka ma onongo myero pe odony iye, ineno, i region mukene-ni bene otimme. Ci dong pe gitye ka leyo wigi tutwal calo megwa-ni. An mere ki bota lok eni weng tye ka timme pingo? Lok-ki tye ka timme mere me diverting to mupoto i dyekal wek lokke pe obed tek tutwal. Man mere diro me weyo lok. Pien dano tye ka lok madwong tutwal lok ka to-ni, dano tye ka penyo kor to tutwal, dano tye ka timo ngo. Ci dong opotigi ma tugu do, dong gunongo olo yo mo me cooling lapeny madwong ma tye i wi dano.